Usuarionan di 24ora.com un feliz dia. Nos ta back aki na Motor World. Dicon? Pasobra nos tin algo pa conta bo. Cosnan nobo a yega. MG4, MG4. Pero no laga ami ta esun cu ta bay bisa bo. P'esey nos ta bay tin Dennis pa duna bo tur informacion cu abo mester. MG4 a caba yega, e ta e Car of the Year na Europa, dus esey ta bisa hopi caba. Euro NCAP, 5 star, safety, tur cos e tin, bateria 435, dos model tin, un bateria un tiki mas chikito, un bateria un tiki mas grandi, nos tin un di 350 kilometer full charge, anto nos tin un 435 kilometer full charge. Nan ta yama e ta eigenlijk un 100% electric crossover. Dus e no ta un hatchback, e no ta un sedan, e ta un crossover. Un crossover ta eigenlijk, manera bo pensa, ta net in between. Den e caso aki, Dennis, e ta obtenibel na tur color? Si, e colornan specific mi no sa for mi cabes, pero cu bo por wak, tin cora, shinishi, blanco, lo tin preto, lo tin blauw tambe, pero eseinan mi ta kere lo ta bay bin despues. Awoki cu nos tin, cu bo por wak, cora, shinishi, shinishi scur, blanco. Esei nos tin awoki. Dennis, ban un rato pa asina nos wak e parti paden. Kico tin asina special di e MG4 aki? Ban wak, ban wak. Esaki ta e comfort package, dus esaki ta e model un tiki, no, no pa mi a menos, pero bo tin dos, den e caso aki nos tin dos model. Nos tin e comfort anto nos tin e luxury. Esaki ta e comfort, kico bo ta wak akinan, bo ta bay wak den e luxury tambe, solamente e luxury tin hopi mas opcion, detayes na e body, detayes extras dus den e sistema di electronics. Y ya, esaki ta esun dus cu mi a splica awor, tin un distancia, dus un full charge cu 350 kilometer. Cu pa Aruba, pa mi esey ta mas cu suficiente. Y a la bes, no ta, nos por papia hopi di auto electrico, nos por haci yen, y nos por bisa yen cos, pero e uiteindelijk un auto electrico ta core sumamente mas stabil y mihor riba caminda cu un auto di gasolin, ban bisa. Y at the end of the day e cen cu bo ta spaar na gasolin, pasobra nos tur sa cu e gasolin ey no ta bay baha, e ta baha awe subi dobel mañan. Dus this is the only way to go. Dennis, un auto asina aki e ta confortabel, mi ta sinta den esei e ta confortabel, e ta net pa un famia chikito, e ta e tog ta ta e ta espacioso. Bo sa, bo ta bisa famia chikito, pero e ta asina espacioso. Ami ta ku un famia di sinku ta fati ki den nan, feti ki den nan sorry, konfortabelmente. Sinta den outo, e ta e ta wak ku un hende kai sinta, dus den e kaso ki ta ami ku pasobra mi tin e yabi di e outo ku mi. Dus e momento ku mi kai sinta, el a detektá den e stul ku un hende kai sinta, el a detektá yabi, e outo mes ta power up kompleto. Ki bo ta wak si den e dash, ku e dash ta bisa bo ku e ta normal, dus esei ta normal mode, pasobra bo tin un par di mode, bo tin normal, economic, sport, i bo tin asta un custom ku bo mes por customize kon bo ke e mode di e outo, dus bo kere full power, pero bo ke bijvoorbeeld den idle of cruising bo ke un otro kos, bo sa, dus eseinan ta e parti customizable. I. Awor ki nos ta powered up, si, pero nos no ta kla pa kore. E momento ku mi pone pia riba mi brek, riba e brek di e outo, e nan ta bisa bo ke ta ready, anto awor nos ta kla pa bai. Awor bo ta kla pa kore, ban bisa. Dennis, awor ki nos ta den MG4, den di kua nos ta sinta? Pasobra bo a splika nos manera pa drenta, bo a sera e porta, outo ta start, pero den kua model nos ta awor aki? Esaki ta e luxury. Dus esaki ta esun. Alles erop en eraan wanneer nan ta bisa. E parti di drenta den auto, start up, manera bo a wak, E e esun otro tambe ta así. Ta djis mas tantu den e bateria, e bateria ta mas grandi, dus su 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 full charge distance ta 435 na esaki. Dus esei ta e e un di e kambionan mas grandi den e e luxury i tambe den e sistema di electronics di e outo mes tin un par di kos extra mas ku ta hasi. Bon, ami ta bisa bo bida di koriendo di outo un tiki mas fásil. Dennis, tur hende ta puntra, outo eléktriko ta e ta bon? E ta, nan ta puntra si e ta ekonómiko. Wèl, ku e e e e parti aki nos por kuminsá awoki anto pa anochi nos no a kaba. E ta asina hopi mas mihó, mas mi no sa kon mi ta splika. Pa mi e kliente tin ku djis bin anto kore i wak e pa su mes. Pero e tiki ku mi por bisa òf e kiko mi por bisa si ta ku unu bo ta pa aña bo ta spar hopi sèn foral na e parti gasolin paso ta pasa bo ta pasa pita e gas station bo no ta paga na mas. E di dos, e comfort, e manera ku e outo ta reakshoná, e manera ku e ta kore, e ketu ku e ta. Asina nos por sigui. Un service, un service di un outo normal ta 5000 kilometer. Un service di un outo eléktriko asina aki ta 15000 kilometer. Anto ora bo bin bo no ta bai paga pa oil filter, bo no ta paga pa fuel filter, bo no ta bai paga pa niun di e kosnan. Dus. Bo bai wak e verschil den un auto gasolin ku un auto eléktriko? Sí, un auto gasolin ta un tiki mas karu, pero bo ta gan'é bèk masha lihe mes na kiko bo ta skapa na onderhoud i kiko bo ta skapa na gasolin. Dus, usuarionan di bintikuater ora ya bo sa, na Motorworld bo mester ta pasobra akinan tin tur kos pa bo. Dennis, awor nos tin ku traha un blooper pasobra tur hende ta bisa ku outo eléktriko no tin sound, ta berdad? No tin sound, no. Hasta esei ta mas mihó di nan. Dennis, den e MG 4 Luxury tin one pedal. Kiko e ta, Dennis? Ok, one pedal ta, bon, tur e outonan aki, esakinan tur eléktriko tin dos pedal. Bo brake pedal, bo gas pedal. E momento ku bo aktivá one pedal, bo gas pedal ta bira full, ta, ta full p'e outo. Dus bo duna gasolin e ta bai, bo laga bai e ta stòp. Mas bo laga bai, mas e ta brek. Dus eigenlijk e outo ku e pedale bo por duna gasolin, brek i hasi tur kos. Obviamente si bo a yaba den un emergencia of algo asina bo di hey bo mester brek obviamente bo por kita bo pia anto bula riba e brek e ta para pero ta djis e e confortabel ta cu bo no tin cu kita pia pone aki kita pia pone no ta un pia kita duna mane bo ke eigenlijk ta ora bo core bo ta bo ta sinti ami ta haña fabuloso cos di mas nechi cu nan por inventa den un auto electrico ma test un par di biaha ta sublime.